sœur marine. L'île rocheuse émerge, solitaire oasis, parmi les mille vagues qui déferlent, bruissantes de mousse et d'éphémères perles. À l'horizon, nul voile penchant, sa silhouette errante, mais les ailes qui passent, de mille mouettes voraces, et la lune cernée des lueurs du couchant, trouble, attente, car c'est l'heure imprécise dont va naître le chant, comme modulent là-bas les sirènes. Nef, demeurez captive à ces rives sereines, où des pêcheurs ont tendu leurs filets. Or, voici la merveille pareille aux mille notes des flûtes. C'est un rire frais, c'est un appel, c'est un chant baumé de varech et de sel, un rauque chant étrange qui soulève les tuniques du soir, du désir et du rêve. Oh, ce chant, oh, ces lèvres humides de corail, de la chanteuse indolente et sauvage. Je la vois, ses cheveux tombent en mille grappes sur le hâle uni de son front. Son regard luit dans son maigre visage, ses dents la blancheur laiteuse des nuages et des lunes. L'écume inquiète des mers s'en relâche à baiser de blonds flocons amers les fleurs jumelles de ses seins de vierge. Oh, ce chant qui s'élève, qui plane, qui rassemble toutes les sœurs musiciennes, cheveux d'ambre, cheveux d'or fauve, de pâle argent, cheveux entremêlant leurs ondes molles, cheveux qui semblent des sillages aussi, tandis qu'elle, glissant, souple, de vague en vague, et poursuivant chacune, s'accompagne, et se quittant, et se reprenant, en des jeux délicats et puérils confondent leur féminine chair avec les molles ondes, et chacune, mêlant sa voix aux proches voix de chacune, et chacune innombrable à la fois, est seule, et sœur des vagues, et sœur des vents nocturnes. Chacune dit la glauque ardeur des eaux, les yeux phosphorescents qui luisent dans les sables, les forêts d'algues insaisissables, les mille méandres, les mille réseaux, et les secrets jardins où sont écloses, orangées, violettes, roses, perles, opales, aventurines, les fleurs d'ombre, les fleurs sous-marines. Oh, ce chant, il trouble la nuit, il la déchire, pareil aux mille notes des lyres qui jadis ont connu la nuit des bois sacrés. Chacune dit les grâces de chacune, mêlée à la vague opportune, au rythme de la houle qui monte, qui descend, flux et reflux bruissant, incessant, ouvert pour l'éternel et suprême venue d'Astarte et blonde, ruisselante et nue. Chacune dit les miracles de nacre, les tapis spongieux sur lesquels gisent des coquillages, les opulents contours des monstres assoupis, vieux de la grande vieillesse des âges. Chacune dit l'ébauche multiforme des êtres, la splendeur des abîmes sans fond, veillés par les poulpes qu'amusent, et les espaces bleus et lumineux où vont, fleurs transparentes, les flottantes, les veines, les blanchâtres méduses. Oh, ces chants, chacune dit le lit d'amour, préparé pour ceux-là que ce chant sorcelle, du voyageur égaré par elle. Chacune dit, caresse éternelle, la tenace caresse de l'eau, plaisir délectable et morose, et des paumes de chair, et des chairs glissants, roses, sous l'aile déployée ou l'éventail d'éclos, de mille nageoires, les nuances des immensités noires, et de mille lueurs, et de mille reflets, la lune, nef céleste,
et lentement monter vers le mirage des nuées, lentement remuer. Et jusqu'à l'aube, et telle une fleur d'été, le chant multiple, illimité, viendra s'épanouir aux lèvres des sirènes. Nef, demeurez captive à ces rives sereines, où des pêcheurs ont tendu leurs filets.